Hello, loi le paite ho. Welcome back to another film explain. Ana tikit tau hite. Tuchunga hin Consultative of War kiti, South Vietnam le North Vietnam kiboi laitah a, gollhang khat le nungah khat lungset umtah hinkho ana man lhon dan explain ana bol kit tau hitin, achaina chan geija lunglut tah a ana ngai dingin ikitem masa uvin ahi. Chuteng le like, share, subscribe sumil pou hite. Film hung kipatna hin gollhang melhoi tah Max kiti khat metro a atou ahung kimun. Ama jong chomkhat a imut ahung khah ahin, amasanga hin Asian nungah melhoi tah khat hi ana umin, hichenu chu avet vet pet laitah ahin, mi khat hi ahin geldoh tan ahi. Hiche jouva hin film bul lang chu ahung kimun, Max jong hi galhang tah a mi ana hin, gal laitah chu ahung hitan ahi. Hiche phat laiya hin South Vietnam le North Vietnam te hi nasatah in ana kiboi uvin, Max te ho jong hin South Vietnam te hitoh ahung kikapto uvin, agalmi teu chu ahin that chai hel uvin, hiche jou ajing jingkah chu ahung kimu tan ahi. Max te ho hi khosung khat na hin ahung vahlut tauvin, a Sergeant Major pau chun muntin in kithethang soh uvin, ahinlah chingthei tah in hinkho mang uvin, igalmi teuvin eihin delkhum pai kit thei u ahi tin, aloi ho chu ana seipeh uvin ahi. Khosunga chun chapang tamtah jong hi ana um uvin, sepai ho chutoh kipah le thanom tah in akihouvun, hitia akihou pet laitah uva hin, Max chu numei chapang khat hin haithei khat hi ahin petan ahi. Ahinlah Sergeant Major pau chun, nehthei min napeh jouseu mo neh neh hih uvin, hiche lai sunga hi koi hi apha ham, koi hi aphalou ham ti akihe laipoi, atipeh in ahi. Ahinlah Max chun a Sergeant pau thusei chu imachan ana gelpon, ajeh chu Max hi aloi ho lah a hung lhat hi hapta ni hapta thum bep bou hinalai dan ahi. Hiche jou hin Max jong aloi khat toh aum pet laitah ahin, aloipa chu meichang in ahin khatan, hiche jouva hin amaho jong nasatah in ahung kikapto kit tauvin ahi. Phat chomkhat jouva hin Max te ho langa helicopter khat hi ahungin Max te ho chu a camp lang uvin ahung polut kit tauvin ahi. Max te ho jong a camp u ahung lhun jou uhin, alung u ahang lheh in, khosung lutna, khosung miho hi suhgenthei dingin ahung kihou tauvin ahi. A Sergeant pau hin aloi ho chu ahin puijin khosung lang chu ahin jon tauvin, hinlah khosung chu ana lutsah tapouvin, hiche jeh a chun a Sergeant pau chu ana lunghang cheh cheh in, jan a hin amaho jong akihou kit uvin, jan thip kah a lutna numei khat puidoh ding, chuti henlang hileh inatoh u hi machal inte tin ana sei uvin ahi. Ahin Max vang chu ana nompon, Sergeant pan iti hitia hi thil abol thei ding ham, khosung mi iti imoh suhgenthei diu ham tin aloi khat koma chun ana seijin, aloipan jong chu Sergeant pa hi atohna hi bou ve ata, atipeh in, hichea chun Max in jong Sergeant pan iti totna thua jong hiche chu asei thei ding ham, atahtah asei hi bouvinte atitan ahi. Phat chomkhat jouvin Sergeant pan jong aloi ho chu ahin pui tahbeh in, insung khat na hin numei khat hi kum 20 bep hinalai ding, ama hi ahin man tauvin, Max hin hiche nu amat nu jong chu ana nompon, ahinkho chu avet le alung ana sepai tan ahi. Hiche athilbol u chu Max vang alung ana lhaipon, hiche jeh a chun aman jong hiche numeinu ahin puidoh u a insung mite koma chun ngaidam ana thumin ahi. Khosung mihon jong imacha ana sei ngam pouvin, ajeh chu apao penpen chu a insung mi abonchakeija ana kaplih diu dan ana hitan ahi. Amahon jong hiche numeinu ahin pui uva lampi ahin jot lai uva hin, Max in a Sergeant pa koma chun hitin ahin sei kit tan, Sergeant, eiho hi sepai ihi bouve, mi sugenthei ding ihi pouve, ipi dinga hitia hi mi kidnap ibol diu ham, eiho bol ding ahipoi tin Sergeant pa koma chun ana kiphin pan tan ahi. Max tilou aloi agol dang hon hiche numeinu chunga hin lungsetna ngailutna imacha anei pouvin ahi. Amaho jong ahung hung uvin mun khat na hin ahung kichol tauvin, hiche akichol pet nauva jong hin Max in jong a Sergeant pa koma chun avelin asei kit in, ipi dinga imat u ham, hiche hi ibol lou diu dol hilou ham tin ana sei kit in, ahinlah a Sergeant pau chun ama jong hi CID a pang thei ahi, hiche jeh a chu imat u hi atile, Max chun ama hi mi phatah hinte, chuteng le amaho mi genthei insung mi ahiuvin, eihon hitia ibol u hi adihpoi ana ti kit in ahi. Hiche jeh chun a surgeon pau jong alung ana hang cheh cheh in, Max chunga chun nasatah in lungphatmona ana neijin ahi. Surgeon pan jong Max thusei chu angainom lou jeh a chun, numeinu chu asamin amanin akaithou tho tan ahi. Hiche jouva hin amaho jong lampi chu ahin jot kit tauvin, sepai dang sese chun hiche numeinu chu apot jouseu ahin pohsah pan kit tauvin. Hitichun amaho jong ahung hung uvin, mun khat ahin phah uva hin kichol ding ahin ti tauvin ahi. Hichea chun aloi dang sese uvin achena diu lampi chu agaveuvin, Max in vang hiche numeinu chu aumpi in ahi. Max in jong numeinu kisuhkhahna chu tuiya sop thengpeh a suhngimpi ding atin, ahinlah numeinu chun Max chun ahilou louva abol got ana hisah in, Max in jong ahipoi, nalunggel chu nagel khel ahi, ana tin, akisuhkhahna maha ho chu ana suhthengpeh tan ahi. Phat chomkhat jouva hin Max gol ho jong chu ahung lhung kit tauvin, a surgeon pau chun numeinu chu akhut anung kile in ahenin, Max koma chun anomlou adalouva naluppi ding ahi, atipeh tan ahi. Ahinlah Max vang chu anompon, hiche hi bol ngai ahipoi, atipeh in adalha tan. Hichea chun a surgeon pau chu alung ahangin, ama hi igalmiu ahibouve, iloi igol u hithei ponte, ana tin. Hiche jouva chun surgeon pan jong khat khat na iluppi diu ahi, ana ti tan. Max in hiche numeinu chu kithopi ding ana tin, ahinlah Max gol ho chun agolpau Max chu alol toh chemcha ana suhtohpeh uvin, Max in imacha ana lo thei tapon ahi. Max vang chu atha ana sa lheh tan, hiti tobang hi kahinkhoa katoh nomlou pen ahi, ana tin. Hinlah atah in jong aman ana toh tan. Gahet ding khat chu Max hi sepai kitahtah ana hin ahi. Hetman lou kah in jingkho chu ahung vah tan. Hiche nia hin Max gol ho chun Max le numeinu chu adalhauvin, alampi diu chu agave kit tauvin, ahinlah amahon durbin a avetnauva hin agalmi teu tamtahpi hi ahin mudoh kit tauvin. Hiche kah lah hin Max in jong hiche nu chu aganai phei le avon ho jong tel dehduh in ana umin, hiche numeinu jong hin Max jong chu ahin kicha tan. Ahinlah Max in, nei kicha hih in, keiman imacha nalo ponge, keiman hiche laiya pat a hi kalhadoh ding nahi, atipeh in, chujou chun neh ding themkhat apen. Numeinu jong hin ni ijat ham khat hi an nelou ana hitan. Hiche jeh chun Max in nehthei apeh ho chu ana nen. Hiche jouva pat a hin numeinu in jong Max chu ahin tahsan tan ahi. Max in jong hiche numeinu chu hiche lai muna pat a chu lhahdoh ding ati tan. Ahinlah numeinu in, nang nahung lou le kei kachanga iti kache ding ham, keiman nang tailou koima tahsan ding kaneipoi, ati tan ahi. Hiche jouva chun numeinun hitin ahin sei kit tan. Keiman gam le go jong kahepon, chutengle hiche lai muna pat a ka in jotna ding lampi jong kahetapoi, atipeh tan ahi. Hiche jeh a chun Max in jong hiche numeinu chu lhahdoh ding ati jeh a chun ahin puidoh tan. Alangkhat in surgeon te ho chu ahung kimu kit uvin, surgeon in jong Max achangseh a numeinu toh nahin dalhah u ham atile, aloihon jong henge ati jeh uva chun alung ana hangin, mingol gol, ipi dinga Max toh hiche nu changseh a chu nahin dalhah u ham, cheuvin lang gangchel in gapuidoh uvin ati tan. Hiche phat na chun aloi pasal khat chu ahungin Max teni chutoh ahung kitoh kit tan. Numeinu chu ahin lemat kit tauvin, surgeon te ho kom lang chu Max le numeinu chu ahin lhut kit tan ahi. Phat chomkhat jouva chun numeinu jong ahung khu tan. Hiche jeh a chun sepai khat pa chun amu sip peh in ahi. A surgeon pau chun hiche numeinu hi itha lou uva ahile igalmi teuvin iumnau ahet diu ahitai atin. Chemcha ahin ladoh in aloi ho khat khat chu asolin, ahinlah aloi hon jong hiche numeinu chu athat nom pouvin, hiche jeh a chun surgeon pau chu ahung lunghangin, keiman that tange atin, chemcha chu ahin kilah in numeinu chu tha ding ati laitah hin, Max in jong ameithal chu ahin kap tan. Tua hi hiche numeinu tha angai tapoi, igalmi teuvin jong iumnau ahesoh tauve, ahin tin, hiche jouva chun agalmi teu chutoh nasatah in ahung kikapto tauvin ahi. Max te ho jong agalmi teu toh akikapto laitah uva hin, numeinu hi jamdohna thei chance ahin nei tan. Mun khat railway lampi ahin, numeinu jong hiche laiya pat a chu mun chom lang che ding atin, ahinlah hiche pet laitah a chun Max te ho langa Sergeant pa chun aloi ho komin hiche numeinu chu kaplih uvin atin, aloi agol ho koiman akaplih lou phat uva chun Max in jong hiche numeinu chu gahuhdoh ding atin, ahung kipatdoh le ache masanga chun a Sergeant pauvin numeinu chu ameithal in akaplih tan ahi. Hiche jouva hin Max in jong numeinu noi langa akilelhahna chu aven, ana um den tan. Phat chomkhat jouva hin Max te ho langa patna chun helicopter ahungin, agalmiteu langa chun bomb ima ahin seplut un, agalmiteu chu ahin that chai tauvin, Max te ho jong headquarter lang chu ahin pulhung kit tauvin ahi. Headquarter lang ahung lhun jouva hin jong Max in hiche numeinu chungchang thua thil umchan jouse hi kaseidoh ding ahi ati tan. Ahinlah aloi agol ho chu ahung uvin, Sergeant pauvin jong hiche thu chu sumil jengin, Max in iti kasuhmil ding ham, numeinu thi jongle alhagao beh alungdamna ding thil khat kabol teitei ding ahi ati tan ahi. Thil umchan jouse hi Lieutenant koma kaseidoh ding ahi atin, Max jong Lieutenant pa koma chun ahung tan. Thil umchan ho chu Lieutenant koma chun asei tan ahi. Ahinlah Lieutenant chun imachan ana gelpeh pon, iti igalmi numei khat jeh a kasepai ho chu jail a kasol ding ham, hiche chu hithei ponte, hiche thu hi keiman kasuhmang ding ahi, ana tipeh kit in ahi. Hinlah Max vang chu alung ana lhai pon, ipi sei ding ati vanga chun asanga len ahi jeh in imacha ana ha sei thei tapon. A Lieutenant pa koma patna jong chun lungna tah in Max chu ahung doh kit tan ahi. Phat chomkhat jouva hin Max jong aloi chom ho toh ahung kivop nauva hin Max in hitin ahin sei kit tan, hiche numeinu chungchang vang hi kasuhcheh thotho ding ahi. Numeinu hi keiman alhagao beh alungdamna ding khat kabolpeh angai je ana tin, Captain pa koma chun ahung tan. Captain pa komin, Sir, keiman seinom khat kanei je atile, a Captain pauvin jong, thil jouse nasei ding ho jouse chu kana het masat ahitai. Nasei ding jouse chu Lieutenant pan eiseipeh soh tai. Hiche thu ho jouse hi sumil jengin ana tin. Hinlah Max in vang, numeinu gentheina chu iti kasuhmil ding ham, sumil thei ponge ana tin. Hichea chun a Captain pa chu alung ahangin, keiman jong kasepai ho ahinkho phal ngama, jat le nam a dinga, chuteng le gam le nam a dinga panla uva iti keiman amaho chu jail a kasol jeng thei ding ham, hithei ponte tin Max koma chun a Captain pauvin jong ana sei kit tan ahi. Hinlah Max in a Captain pa koma chun, keiman hiche thu ho jouse hi achunglang peh geija kasei ding, kaloi kagol ho umchan jouse, athilbol dihlou ho hi kaseidoh thotho ding ahi. Eiho sepai ihiuvin, kitahtah a sepai pang ding ihibouve. Mi kithopi ding ihiuvin, mi sugenthei ding ihipouve, tin a Captain pau chu ana housi tan ahi. Hiche jouva chun Max chu Sergeant te ho chu akihouvun, tha ding tin ahin gong tauvin, amahon jong grenade na tha ding ati leu, Max in ahin het phat in, hiche insunga patna chun ahung kikhohdoh in, apam lang ahung gei tan ahi. Hiche jouva chun Max jong alung ahang behseh in, Sergeant pa koma chun ache tan, nanghon neitha khoh u ngaipoi, koimachan kathusei neingaipeh pouve, ana ti tan. Phat chomkhat jouva hin, Max jong hi hiche lai muna patna hi transfer ahin bol diuvin ahung um tan. Achaina jana hin, ama jong mun khat a hin, aloi khat toh aumna ahin, aloipa hin Max koma chun, ipi lunglhai louna nanei ham, ole, na insung mite nangai ham, nalunghel ham, ati tan. Hinlah Max in phat chesa a aloi agol hon numei khat genthei tah a, a insung mite angsunga patna agapuidoh uva, anomlou dalouva aluppi uva, hiche jouva jong meichanga akaplih kit thu chu abonchakeijin ana seipeh tan ahi. Hiche jouva chun Max in ama koma chun, keiman hiche nu koma chun, nangma imacha nati lou ding ahi, ken kakithopi ding ahi, kana tin, hinlah keiman kana kithopi jou tapoi, atin, amitlhi ana longdoh tan ahi. Ajing ahin sepai hon numeinu thilong chu ahin mu tauvin, hiche thu chu ahin khol tauvin, hiche jouva hin Sergeant le aloi ho chu ahin koukhom tauvin, amahon jong abolkhel u chu ngaidam ahin thumun, hinlah amahon abol u chu bolkhel kisa lou bangin aum kit nalai jouvin ahi. Hiche jouva chun Sergeant pa le aloi ho sese chu a senior officer ho chun nasatah in ahouse uvin, amaho sese chu suspend abol un, chuteng le jail in akoi tauvin ahi. Senior officer ho chun abana pat hiti tobang hi ilah uva um jong umsah kit lou ding ahitai, chuteng le ahung um khah kit na ahile tu chunga kibol sanga nasa cheh a kibol ding ahi tin phondohna jong ana nei ngal tauvin, Max hi mi kitah ahi jeh in abula pat in akitahna chu a-in lhakang pon achaina geijin jong ana kitah jingin ahi. Hiche jouva hin metro a atouna chu ahung kilemu kit tan. Max in jong hiche nungahnu chu ana veve jing nalaijin, phat chomkhat jouva hin nungahnu jong chu train a pat in ahung kumlhan ache tan ahi. Max in jong hiche nungahnu nung chu ahin jui kit in ahi. Ajeh chu hiche nungahnu chun atouna a hi a handkerchief akidalhah a, hiche chu gapeh ding ati dan ana hi. Numeinu in Max koma chun, kei neimu le geldoh khat nanei khat tou ham tin ana seijin, Max in jong, henge, nang kamu le geldoh khat kanei ji atipeh in, hiche jouva chun hiche numeinu chun, namangse khat tou hinte, tua pat in namang phatante, ana tipeh in, ana dalha tan. Hiche jouva chun Max jong kipah tah in ahung kinunghe jin, ama hi ahinkho hi kitahna hinkho aman jeh in ana kipah peh in ahi. Chuteng le numei amatnu chu adam laiya kipah tah a ana lhadoh jou lou vangin athi nung ahitan, ahinlah Max chu akitahna jal in numeinu sugenthei ho chu asugenthei nau sanga sangjo cheh in amahon gentheina atona ding lampi ahin gonpeh in, hiti hin Max chu kipah tah in hinkho ana mang tan ahi. Movie jong hichan hin akichai jin, explain jong akichai tan ahi. Max kitah banga mihem kitah jouse chu ahinkho lhung keiya kipanan alo dim ding ahi ti hi loi le paite ho, tu chunga i movie explain hin bolnauva pat a imudoh thei u le ihetdoh thei u chu ahi. Movie explain aban ihin upload kit kahseuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin, lungset in like, share, subscribe ana sumil poute, kakipah e.